tau. Wa, kasi mag-aakal, atin may family. Wa. Matamuka. Mayap a yabak pu kekayu ngan, kapatad king kasalpantayanan. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayaduanan. Para Sardos and Luz Medina and family, Erlinda Reyes and family, Aida Dizon and family, Rene and Nelia Laksa and family. Para king aldo nang kebaitan di Paz Miranda, LB Maniti. Para king espesyal a intensyones da ri April Joyce Sunga, Mary Manette Pineda, Faldeng family, Mariel Miranda, Osalito Garcia, Dick Galang, Ella Gomez, Derek and Flor Sanchez, Michael and Nida Urquico, Teresa Tapia, at Patricia Ancilo. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Cynthia Layag, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dayrit, Eleanor Ventura, Irene Ontancio, Nida Villanueva, Elena Gulapa, Pauline Care, Doktora Reynette Bondoc, Maria Teresa Bautista, Gloria Pajardo, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, karing pamilya nang Ani Razon, pamilya nang Antonio at Safina Guevara, pamilya nang Alfredo Junior at Amelia Julian. At para karing alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung miyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Angelita, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Vilma, Walter, Hernan, Lionel, Bibel, Robert, Onofre Senior, Elena, Danilo, Richard and Regina, Ruben and Leonila, Rosario and Connie, Crescencia, Jose Senior and Demetria, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ding balang metung at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Siklaud ta pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manapit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, e yatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pamangalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing masalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la reng lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pasawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Aldo na malapit na, panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ning Immaculada Concepcion ning Indung Birhen Maria. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Kapayapan karing taung, karing taung kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sidya me ing Indung Birhen Maria ban maging karapat-dapat nang indu ning kekang Anak. Dinake meng makapauna king kaligtasan a iatad nang Kristo, kapamilatan ning kayang kamatayan at pepanatilyan meng alang bakas kasalanan ibat pa king mumuna nang penandit ning kayang pangakagli. Saupan mu ke sana kapamilatan da ring panalangin na, ban mibie-bie kaming mitmung kalinisan king arapan mu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan Adan king tanaman, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nukarin ka?" Pekibat na, "Dimdam da ka king mulahan, dapot tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat ning lalaki, "Ing babaing binye mung maging kayabe ku, yang minye king bungang tanaman kanaku at pengan ke." Kanita kitang ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka. Karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atian at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, Mikasala kayu ning babai, at ding anak na, at ding anak mu, milaban-laban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu naman ding sakung da." Inaus neng Eva ning lalaki ing asawa na, uling ya ing meging indu ning meto ketawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang kararaptanan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, at tagumpe keyang kimtan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Dalitan yeng bayung dalit ing Ginu, uli na ning makapagmulala nang depatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ding dalit, at kulisak king tula. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, pasalamat tamu king Dios Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katamung kanuanan a ibat king banua, pauli ning kekatamung pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum ta kang Kristo, pinili na na katamu bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaganan na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing parasan at kaburian. Purian ta ya, uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan na ning keyang pakamalan a Anak. At uli nang Kristo, meging bale na kami ning Dios, a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pilili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itangan pu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elizabeth, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel king Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya kaya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu ya keka at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na ning amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana kaya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya't mayaus yang Anak ning Kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipunpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya na ning Dios lilungan na ka. Uli na niti mayaus yang Anak ning Dios, ing banal a mibait keka. Lon me i Elizabeth a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sana kanaku antimo ing sinabi mu." At likuan ne ning anghel. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung ya mu ing Imakulada, pero dakal tamung magsaya ngeni. Metung ya mu ing Imakulada, ot karakal da reng magsaya. Dapat sana ing Indung Birhen mu ing magsaya ngeni. Ya mu ing magpiesta kasi ya mu ing mipangagling alang bakas kasalanan. Ot pati itamu makiabe, makikisaya, makikipiesta. E ta naman Imakulada. E ta naman mipangagling alang bakas kasalanan. Dapat sana ing Indung Birhen mu ing magsaya ngeni, ing magpiesta ngeni, pero ali, e gana-ganang Katoliko, e mu keti king Pilipinas, pati na king mabilug a yatu magsaya, magpiesta, e mu magpiesta, mag-holiday. E mu holiday, e mu alang klase karing Catholic school, kalupa na ning akasanayan at akaragulan at akagisingan. Nune holiday na naman ngeni, ala na mu namang obra kareng public ampong private offices, uling dineclare ne dating Duterte anting holiday keti king mabilug a Pilipinas. Pati ring e Katoliku mag-holiday king aldo nang Imakulada. E uling metung ya kanu ing Imakulada, metung ya mu ing makinabang. E uling metung ya mu ing Imakulada, metung ya mu ing miligtas. Nya pin sa magsaya ta ngeni, nya pin sana magpiesta ta ngeni, uling ing tagumpe nang Imakulada, e ya pang sarili. Ing tagumpe nang Imakulada, e ya pang personal, nune pang communal ya. Kumbaga, iya mu ing kekatang representative. Pangegana-gana ya, pang kekatamu ya ngan. Metung ya mu ing mipangagli, alang bakas a kasalanan, spotless, stainless, while the rest of us, humankind, the rest of us, laing tau, atin tangan spot, atin tangan batik, atin tangan stain, atin tangan kalawangan, atin tangan kalawang. Pero kekatamu ya rin palang ating mantsa ing piesta nang Imakulada. O bakit kanu? Kasi kanu, king Apung Ginu, sapat ne ing metung. Metung ya ing gewa nang Imakulada, sapat ne kanu ing metung a gewa nang Imakulada for as many ban miligtas, ban ding dakal miligtas la. Uli na ning metung a Imakulada, mibait ya ing magligtas a Ginung Jesucristo, and in turn ing Ginung Jesucristo, linigtas no man ding dakal a e Imakulada. Ita mu reta, ayan. Metung mu ing kailangan. E kailangan ing gawa yang marakal a Imakulada bang kanita miligtas la ring marakal. Wa, ing Indung Birhen mu, yang mitas banua, kaladua't katawan, ita mu, e ta mitas kaladua't katawan, pero e na buring sabian nita, iya ka buring miligtas. E na buring sabian nita, iya ka buring makinabang king banua. Ita mu mang e Imakulada, makinabang at makinabang kaniting banua. Miligtas tamu mu naman, uli na ning Indung Birhen. O, yan ing sangkan ngeni, bakit magsaya tamu, even though we are not born and conceived immaculate. Dapat sana sabian tamu king Apung Ginu, unfair. Favorite mu i Maria, ikami e mu ke favorite kasi e mu ke kinonceive immaculate. Pero e ya makanyan ing dapat paglalawe. E ta man immaculate, miligtas ta pa mu rin uli nang immaculate. When one single effort can redeem, can save, and can benefit the rest of humanity, the rest of humankind, the rest of human race. Ing kanung tagumpe na ning Indung Birhen, ngana pin nitang kanta, tagumpay nating lahat. Ing tagumpe nang Imakulada, tagumpe ne ning mabilug a sangkatauhan, agyang e ta immaculate. Now we know why we join, we share in the feast and joy of the Immaculate Conception. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Timawa at pinili ning Dios ing Indung Birhen karing sablang babai, uli ning kayang kasalpantayanan, kapakumbaban, at kapanaligan king pangaku ning Dios matupad la. Pasaup tamu ngeni kaya, nga tamung manalangin. Santa Maria, panalangin mu kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangit ning kasakitan, at mabilis a pamagbayu king kekatang panaun. E ya sana milalako pag-asa, nune mitmu yang tiwalang manaya king panyatang na king ligayang Kristo, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa, misan metung la pa ngan sana lalam ning pamagreyna ning kekatang Indu, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang pengaring babai, ipakit da sana ing maragul a lugud karing karelang anak, antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga, tanggapan da sana king ing kainhinhan at kalinisan, migit e palak a ulaga kesa king makayamuyut nang pita ning yatu, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Erlinda, Aida, Rene at Nelia, kambe da ring kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Paz at i Elvie. Ipagkalam na sa ing special intention da ri April, Joyce, Mary Manette, Paldeng family, Mariel, Joselito, Dick, Ella, Derek and Flor, Michael and Nida, Teresa, at i Patricia Ann. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan tang speedy recovery, good health at healing di Among Raul, Remio, Cynthia, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Elena, Pauline, Rainiet, Maria Teresa, Gloria, ding sabla tang kapatad a masakit at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Ipagkalam na mu naman sana ning Dios ing pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani, king pamilya nang Antonio at Josefina, at king pamilya nang Alfredo Junior at Amelia. Ipagkalam na mu naman sana ing kapagnasan tamung kaligtasan king balang metung at kaligtasan para karing kekatang frontliners laban king COVID. At iuli na la sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tang meyangun na king bie. Emmanuel, Teresita at Mark Louie, Angelita, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Lionel, Vivel, Robert, Onofre Senior, Elena, Danilo, Richard at Regina, Ruben at Leonila, Rosario at Connie, Crescencia, Jose Senior at Demetria, ding sablang kaladua king purgatoryo, ding sablang kaladuang alang makaganaka karela, at ding sablang kaladua da ring mete uli na ning pandemic, ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, tau ka king sablang bage, maliban mu king pamikasala, at mengailangan kang metung a indung alang bakas kasalanan ban mituru keka king makataung pamamaralan. Bendisyunan mo ring sablang pengaring babai king karelang pangaindu, ituru ro sana ring anak da antimo nung makananung ing indu mu at indu mi ya naman tiru na ka. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasablala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan kaniting kapiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pepanatilian meng timawa king pamikasala manibat pa king mumuna nang penandit ning bie na. Saupan mu ke sana kapamilatan da ring panalangin na at linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, e mu pepaintulut ing midungisan ya ing Indung Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitmuan me king grasya ban maging indu yang karapat-dapat para king kekang Anak. Kaya pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan, anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekami ing Talapangabus, ing Korderong alang kasalanan, a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai, ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kami ngening daralit kapurian keka, at ngaming kakanta. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, kakatas-kataasan. Osana, Osana, kakatas-kataasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu la sana rening ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya na ning bayu at alang anggang tipan, na mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pang talakad arapan mu ban sumuyu keka. mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, kambe ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring meyangu bie a pangadi mi ngeni. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu na ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamangapatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan. at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nio ing Kordero na ning Dios, nio ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas meng amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu, pinili me ing Indung Birhen Maria at e me pepaintulutan ing mirungisan ya king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramento ning lugud, ikabus na kami karing kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misang Immaculada Concepcion, meyari ne. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.